Sia Tawng in siama na na tung nuam sa lo maw, ci-in a phi uh dawng pan a nuai-ah mipi lakah vak kawikawi nuam ka hih ciangah a tung pan tua sukah tawh sehsang cihna hi. I siapa zong Bible study piak takteh mipite tawh zong kidawt om zel hen la, kidawt om zel le ci-in a zang khin nai lo hi lai uh ve. Bang hang hiam cih leh Efesa Lai Siangtho i simcilna i pan ahih ciangah dotna dotna om sak leh a mailam nong neih nawn lo khak ding uh lau ahih ciangah, bottle, tuni i thusim, i thusim ding, Pasian kammal i sim ding pen Efesa a lian 1, a neu 21 panin ah 23na dong hi. Efesa a khan lian bangzah om ei ta? Siate na dawng kei uh. Siama ko lian kei siama. Upate zong dawng nai kei ni. Upa kang ko zong dawng nai lo ni se. Efesa a khan lian bangzah om hi cih Lai Siangtho a paten hehpihna tawh zonsak pak ve ua. A khan lian khat pan li hi kei, ka mei lam a li dong kici na zong photphot le guk dong om ei, lungdam ei. A khan lian guk dong om ina, tuni pi a i sim ding pen a khan khat, a lian khat, a neu 21 panin 23 dong hi a, a khan lian khatna i a thugukna hi. Lai Siangtho mun hehpihna tawh PowerPoint panin a kitu ding ahih manin ah a kituakin simkhawm le uh ciang nakpipi in sim ni. Pasian kammal i kam tawh pulak khawm nuam hi hang. Khat, nih, thum. Vantungah a hong tung ding leitungah zong amah a lian pen ahi hi. 22. Pasian in Khrih nuai-ah na khempeuh koih a, thu khempeuh ah pawlpi luang dingin Khrih a bawl hi. 23. Tua pawlpi pen Khrih pumpi hi a, tua pawlpi a dingin amah mah kicianin mun khempeuh ah om pawlpite thu khempeuh ah a kicitaksak hi. A nungta Pasian kammal hi i simna tungtawn Topa a thakin i kim thupha pia ta hen. Tuni pi a i sim hi. A lian 1 a neu 20na tawh a kizom suak 21na ahih manin ah 20na, eite sungah na hong sem vangliatna pen, tua vangliatna pen tha power, dunamis a kici tha power hi a, hih i mai-ah a tang, i tungah a tang, i zat airconte bang tha tawh pai ei ta? Mei tha, a tha, power bangzah, i pau i hatna bangzah, i aircon pen hong kipia kik, sakol hatna kici maw, bang kici ei ta, i pau i hatna 5.0 nga le 2.0 nih hong kipia thuak. A hatna a tha, bang tha, mei tha, a mei tha, mei tha, tui tawh dynamo paina mei tha kipia ci zong om a. Dunamis, nang le kei sungah a hong sem Pasian vangliatna i thahatna, Pasian vangliatna i nak thahat mahmahna pen Jesu Khrih sihna panin thokiksakin vantung tokhom taklamah a tutsak nadinga a zat vangliatna mah hi ci. Tua vangliatna le Pasian in minthanna tang ta hen. Mihingte sungah aman hong zat dunamis a hat mahmah ama vangliatna pen a Tapa Jesu Khrih sihna pana a thawhsakna a zat vantung tokhom, vanglian tokhom taklamah a tut nanga a zat vangliatna mah note sungah tua vangliatna tha mah tawh Pasian in na hong semsem ahi hi ci. Bang dingah tua vangliatna thahatna in eite sungah na hong sem ahi hiam? 21na ah hehpihna tawh PowerPoint kong leh langsak ding ve ua. 21na ah vantungah ukna aana vangliatna a neite khempeuh tungah Khrih in ukna aana nei lai a ci. Tua leh tu laitakin ah Topa Jesu Khrih koi takah om ahi hiam ci-in kidong hi lehang, Lai Siangtho in dawnna mah hong pia pah a, Johan Masa a lian 2 a neu 1bna ah, Hebrew a lian 1na sungah tua gel kawm tawh in hong gen hi leh, leitungah a mi pawlte i mawhna panin a siansak ding nasep a sep khit teh, vantungah Pa Pasian tokhom taklamah thu a ci. Johan Masa a lian 2, 1na 2na ah, a tatkhiatsa mi pawlte i khialhna a Pa kiangah a thumsak dingin tu dongin tumi nget hi. A na seh khawl lo. Mawhna siansuahna singlamteh tungah nasep a zawh khit takteh, vantungah Pa taklamah tu-in a tatkhiatsa a mi pawlte i khialhna, a mawhna panin ah a hotkhiat khit teh, a khialhna panin ah a Pa kiangah advocate sitmi hong sepsak dingin tumi ngen a om a nungta Topa Jesu ahi hi. Amah pen vantungah ukna aana, leinuai-ah na khempeuh ukna aana a nei dingin a Pa Pasian in ama tungah, ama khenuai-ah na khempeuh, vantung vangliatna ukna le leinuai-ah na khempeuh a khenuai-ah koih khawmin ama tawntung dingin Pasian in thu a piak ahi hi. Eite sungah a om vangliatna, a hat mahmah vangliatna in ah bang ciang dong na sem hiam cih leh, Khazih lutang i a pumpi pawlpi, Khazih mihing nuntakna bang hi leh Khazih pumpi a picin theih nangin ah pawlpi ahi pumpi nang le kei sungah a vangliatna tawh picin theih nadingin ah vangliatna tawh na hong sem ahi hi ci-in i Lai Siangtho in a teltakin hong gen hi. 22na, Pasian in Khrih pumpi, Pasian Khrih khenuai-ah na khempeuh koih a, thu khempeuh bawl ding tak dingin Khrih a bawl hi. 23na, hehpihna tawh. 21na ah kileh kik pak lehang, 21na a gen, vantungah ukna aana vangliatna a neite khempeuh tungah Khrih in ukna aana nei lai. Hih leitung bekah hi lo, a hong tung lai ding leitung amah lian pen. Hih leitung le hong tung lai ding leitung cih le a dang leitung khat om cihna. Thuciam Lui sungah Judah mite in ah hih ei khang, hih lai munah khun cin, hih khang pan age, AGE, age. Tu khang, tu khang khit tak ciangin future, mailam a hong pai ding khang pen a kizom hi ci. Mailam a hong pai ding khang i cih tak ciangin ah hong tung nai lo Messiah kumpi, Messiah hi tanpa honpa kumpi, tua i hong manna hong pai lai ding khang hun. Tu hun i nai lo, hong pai lai ding khang hun ah Messiah man hun khang om lai hi ci a upna om a. Ahi zongin ah Topa Jesu Khrist Messiah hong pai tak ciangin ah Thuciam Thak in ah hong hilh pen bang ahi hiam cih leh, Messiah kumpi Jesu hong manna mun, hong manna hun, hong manna lungtang tu hun in ah a lamet uh tuhun in ah tu khang mah hi pah, Messiah khang, Messiah ukna khang. Tua hi ciang hun nih a kithuak suak le mataw. Thuciam Lui ah hun khat khit teh Messiah hong pai ding hun in hong zong ding. Thuciam Thak ah tu hun mahmah in ah Messiah na san tak teh Messiah i ukna gam, Messiah i ukna leitung gam khuam nang sung panin a kipan pah ci nopna hi. Tua ahih manin i sungah Messiah Jesu Khrist hong man tak teh eite sungah na hong sem Pasian vangliatna a thahat mahmah in Khrih pumpi, Khrih lutang i pumpi a picin nangin ah khangcinna lam ah hong tonpih toto ahihna tuni a i Lai Siangtho simna tungtawn in ah a kigen nuam hi hang. Topa in hih tan ciat a ding thupha sak ta hen. Ka biak Kha Siangtho Topa Pasian, tu kum thak 2017 kum a dingin Nipi ni a kua veina February kha Nipi nunung ni-in tua bangin nangmah biakna innpi siangtho sungah nangmah min phat khawm, nangmah bia khawm, nangmah kiang pan deih le zat ngen khawm thei dinga hun pha nong piak manin ka nuam hi. Ni khat sung eite hong kem Topa i tungah nakpi takin lungdam hi. Tua mah bangin tuni in zong hong pai u le naute tungah phatna i ko a, a diakdiak in ah tuni Lai Siangtho tawh hanthawnna hong pia ding siapa i tungah zong nakpi takin ah lungdam hi. Amah i thei khin ding ahih ciangin ah hong en teitei ni mah tawh, Siapa Reverend Doctor Lam Cin Thang hi. Ina lungdam ei. Amah tawh kei bang pen tuma kum 26 ni a ina Chinland ta na ni a kikhawl khawm ina nakpi takin a Pasian na a sem a ina kei na bang ina i lam ina kum a thei hi. Cih pen Pasian i lamdanna, Pasian i eite tungah lamdanna Topa na musa ina nakpi takin mamang. Tua banah tuni hih biakinn ah a khat veina hong pai u le naute i hong phak leh, khutnamna tawh ahi hong dinna tawh ahi hong na hong ngen leute, hong theisak leute, U Thang ei hehpihna tawh a khat veina hih biakinn ah a khat veina hong tung hong kikhawm u le naute hong ding hiam? Sak pan, kham pan, ngamdang pan, Kawlngam pan, America pan, lungdam ei le sapa. Khat bek om maw? A ding lak pan kei hong na ding ding beng kei bel hong i sang keng in. Siapa tawh i a pa hong tawh. Tua le kha sima i neih pawl sungsanna le nau amna hun hi bak ina siapa ina hong nei dinga a min kong sak ciang ina a mai-ah hong paina dingun hong thum ing. Pa Vung Khan Sum te innkuan hi ina, Pa Vung Khan Sum, Nu Kim Ngai Don, Tang Dong Kap Thang, Tang Zam Thawn Kim, Tang Ming Za Mung, Tang Zel Sian Tan. A mai-ah paina kiamna nei ni. Tua banah Pa Lang Lian Tung, Mangkan Nang Hi. A mai-ah kiamna nei theihna ding na, kiamna ding. Nau amna Lia Dim Zun Si. Pa Da Lo Cin te le Nu Man Dei Tui te ni hi. Tua teng mai-ah paina siapa na nei sak hi. Pawl sungsanna le nau amna i paina pawlpi pastor le president mai paina tun. Pawlpi sung sanna i neih cianga kong gen ding hi pen, pawlpi a khanna a limtangte in ah pawlpi khanzia nam nih nam nga bang na gen uh a, tua lakah nam thum gen nuam hi. A masa pen bang hiam cih leh, thu um, Pasian na mission i sepna hanga thu um lo mite kikhel in ah, Tapidaw suah cianga pawl sung lut a, pawl sung khanna, Mangten conversion fruit, pawl sung khanna, kikhel lungsim kikhelna tawh khanna. A nihna pen mun dang pana thu umsate hong pai in ah i pawlpi hong bek a ciangin pawl sung khanna, transfer fruit, pawl sung kibelhna. A thumna pen pawlpi mite Pasian thupha hong pia in ah, zi nei pasal nei in kiteng kipi in, tua sung pan ah Pasian hong piaksa tate leitung ngeina tawh khanna, biological fruit, khanna bana gen. Tuni-in ah i pawlpi sungah khanna nam nih tawh kibelh a piang. A khanna pen, Sia Sum te innkuan, tua ciangin ah Pa Lang Lian Tung, Tedim pan maw, Sia Sawm Lo Tui Phum, Hia, Sia Sumte pen amau lai lo kua panin ah thu umsa hi lai te ta. Na nasep pen meileng hawm mah lo. Meileng tawm nuam khong lo leh, koi tak kimel thei lo cin sum lo ding hi uh cin. Thusim maw. Meileng hawm. Hia, tan mi pen, tan 10 a ta lu, tan 10 mi ding. Pasian thupha pia ding, audit zong hong om ding, pawlpi thupha pia ding. Tua bang mah in ah, thu umsate hong pian ciang a khanna. Pasian pawlpi ah, Pa Cin Dal Lo Cin te nupa hong piaksa Lia Dim Zun Cing Pasian tungah ap ding. Khasim, khasim a Pasian PBCO pawlpi hong nusia lo hi, hong behlap hi. Pasian tungah lungdam i ko ding. Tua bang mah in ah, pawl sung zong lut ciang le zong leng lau nawn loin inntek ka sep theih bang hong pawlpi sungah kei hangin ei pawlpi bang ci-in khangthusak thei ding ka hiam ci-in ah inntek lungsim nei Pasian na sem khawm ding hi ci tua hong zawn nawn ing. Tua in ah Lau Dim Zun Cing tungah Pasian tungah ing ah hi tua in ah. Amen. Tungtungte Pasian, ko kiang biak Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah na nipi ni siangtho ni-in ka sepna bangbang uh tawlnga in na biakinn siangtho sungah nang hong pat dingin kong kikhawm uh a. Tua bek tham loin Topa Pasian, nang hiah na pawlpi hong behlap in mun tuamtuam panin thu umsa, nangmah hong theisa, a tunna munmun ah pawlpi tawh na sem khawm dingin pawlpi hong zom na tate innkuan nih Topa na mai-ah kong ap uh. Tu-in ah nunglam a ding hi leuleu hi. Koi tan te lo maw, meileng kawm maw, ngial kawm ding hi. Koi tan te lo maw, koi tan te lo maw. Vision sung bia ding tu ngen ni. Lai Thiangtho piangsak a nungta, kote biak ka Pasian, nangmah umin, nangmah hong pia thei ding hun sanah Topa, hong omsak hong koih nai manin ah lungdam in manin kong phat uh hi. Vantungah na deihna kicin mah bangin Topa, hih leitungah, hih na pawlpi sungah na deihnate hong kicinsak ta in. pa, u le nau, pawlpi mi kuamah khempeuh i Topa min tawh itna khut hong leng ing. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian hong hehpihna le a kuamah khempeuh i nung thungetsak tungtawnin khual ka va zinna kha nga kim bang Pasian cidamtakin hong vak hong ciahsak a, cidamtakin hong tunpih kik a, pawlpi mite tawh hun nuam ka zat khop kha manin ah, hong thungetpih pawlpi kuamah khempeuh tungah lungdamna ka pulak hi. Kha nga sung bang a teek zaw deuh, a ham zaw deuh in kong tun kik hangin ah, pawlpi mi a kuamah khempeuh kum li kum nga bang a moi zaw deuh, a no suah zaw deuh in kong muh manin ah, angtang mahmah, lungdam mahmah ing ci, ka angtanna, ka lungdamna pulak nuam ing. I siapipa in ah, state sawm peuhmah na pha lecin hong neisak ing hong ci. Tua kammal khat hong gen ziau pen Pasian thu lungkimpih hi ding hi ve. I pawlpi mite um zaw deuhna state sawm a na bana tua lo, Nipi ni ahi lo, mun dang ka paina pen state nih le thum tawh hun nuam ka zang khawm a, i pawlpi mite umna pawlpi 30 ah Pasian biakpiakna hun zatna nuamtakin a na zang thei ing ci, nasepna pawlpi mite hong theihpih ding hong pulak nuam ing. Tua sung lamdang ka sak pen Maryland Baptist Church in ah lai-ah sanggampa Cin kikhawm thei. Tua pen eima pawlpite mah khan a na ding hi in ah, tua lai-ah amaute i dinpih a kalsuan evangel-na pen America sungah pawlpi khempeuh a tamzaw thamtham pen Southern Baptist tawh kipawl a, ahi zong ei pen Southern Baptist tawh kipawl loin ABC tawh kipawl ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Kawlgam sung lungdamna puakkhia American Baptist Mission te manin ah, tua tawh kipawl in ah, amau huh ding lamen loin en amau huh ding hi hang cih khensatna tawh Maryland Baptist Church na na ding a, tua lai ei siapa Siam Mung in na makaihna pawlpi upa makai teng zong eima pawlpi a tamzaw na om manin ah, ka angtan mahmahna tua khat pulak nuam ing. Ka na sihkhakna pawlpi 30 sungah i pawlpi mite lawptakin ka khial uh a, pawlpi mite Pasian thu a lawp mahmahna ka muh manin ka lungdam hi. Sia a nasem mahmah bangin ah pawlpi upa panmun ah thuman tak citak a na ding na na om a, khangnote zong praise and worship makaina pi takin a na dingte ka muh ciangin ah, i pawlpi angah America nangawn ah Pasian muhsakna ka muh ciang angtang mahmah ing cih ka lungdamna, ka angtanna hih lai mun pan kong pulak nuam hi. Ka biakinn ah an a om theihna dingin sawm ah khat a kimin hong pai in, kei hong zi-en in. Vantung kongkhakte hongin note ading na hoih tampi hong piakna mun hi. Vangliatna minthanna tawh a kidim a nungta kong biak uh Topa ka Pasian, nangmah in Topa tuni na Nipi ni siangtho ni hun manphate hih ciang dong gualzawhpih Topa Pasian, a thakin lungdam hong ko ung. Maw Topa ka Pasian, nangmah nong hehpihna hang tawh tuni na Nipi ni siangtho ni hun pha ka hunte uh hih ciang Topa Pasian hong tunpih Topa na minthang na vang lian hong tung ta in. Topa. Haksatna tuni hong thawh le naute biakinn inn ah hong pai na hih manin ah nakpi takin ah keimah mah in ka lungdam a ka kipak hi. Nong paina pen bang hang hiam cih ka ngaihsut suk ciangin ah, tua bang sian cih bang sian pen sian ding cih khawng ciang koi lam pai maw cih ka ngaihsut. Ciang a tua lah i sam kei lua ke, Mangbawi le Esther Cingsing te la sak pai ding cih khawng ding hiam maw cih lah ka ngaihsut. Ka kibuai mah hi. Ahi zongin ah tuate na i kawk kha lo in ah i thulu ah bang na ki-at hiam cih leh Jesuh Khrih ah picinna na ci maw? Tua hi a, hong pai u le naute na Jesuh Khrih ah na picinna uh a ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai hi ci-in ah hong ko nuam hi. Na picinna uh hangin ah biakinn ah, biakinn hong pai in ah, hong pai tangtang in ah haksa pipi a hong paina uh in ah Jesuh Khrih ah na picinna uh, i picinna i lahna ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Tuni Lamsa Esther Cingsing Mangbawite ahi zongin ah, thungetnate ahi zongin, kihelna khempeuh le hilhna hong nei ding, hong nei ding siapa i tungah ahi zongin ah nakpi takin lungdam a, Kangno Church Choir siapite tungah nakpi takin lungdam hi ci thu hong ko nuam hi. Sianginn a kiaksak dingin ah hih a nungah siapa i tangthu ahi zongin, Niangpi le mawhpiakna cih tuamtuamte ahi zongin, biakpiaknate tampi hong sim nuam kei ning a, hih kikhop i man zawh ciangin ah, EC meeting, EC meeting hall ah om ding hi. Tua banah MD, WD, YD pawl hunte ah thuhilh dingte, MD ah Pa Sen Le Dong, WD ah Pa Sa Lian Dom Mang, YD ah Sia Ai Suan Pu le pawl hun ah Sia Mian Sui te na hanthawnna hi. Ei thei a ei na kin siat ni. Ciang pawlpi thusinna pen nipi zawh nili ni nai 9 pan nai 3 dong thusinna kinei ding a, tua mun ah Sia Lian in ah, Sia Suan Khan Lian in ah hong neihsak ding a, Lai Siangtho thak pawlpi cih thu tawh kisai in ah thuhilhna liandan hong hi ding a, tua mun ah a pai nuam teng khempeuh, pawlpi sung pan in, pawlpi khua pan in, a kuamah peuh hanciam in a pai ciat zawhna ding zong ngen nuam hi. Lai pen CC member teng pen lai kipia in ah, CC member lai ngah teng peuhmah pen hong pai hong tang ding cihna hi. A dangte pai thei lo ding cihna hi lo in ah, a dangte zong kilungmual mahmah hi, hong pai ciat ta un cihna hong kisam hi. Zingsang nai 9 panin ah, hi. Keyboarding class workte, coordinator hong kah nuam ahih manin piakkhiatna i neihnate ah MD tawh a kina MD sungah om teng MD te, WD, YD te, makaite tungah hong pia un cihna le keima tung tungah hong piak ding un ah hong kosa hi. Thungetna kineihsak khin lo a, tunte pawlpi lam pan thungetna i neih ciangin ah amau lam pan a tavuan khat om lai hi. Amau tengin a tavuan sep lai hi. Hih a mai-a ka muh pak pawl teng khawng hi maw, ka muh te pawl siam ah pen te pawl pen hong ding tengtang in ah muan lo peuhmah hi. Amau zong nakpi takin hong pia ding hi ci. A lamen hi. Ciang ECC a tung Tedim Christian College ah mai kum, tu kum hi, Maikum cih ciangin ah Lai Siang, sang contact ngen hi. Tua munah sangkah nuam deuh, Lai Siangtho sangkah nuam deuh, hih PH ci-in ah dan 10 om lo, dan 10 lah a kah ahi zong la om lo, ci te pawl om sang thei a. BTA ah dan 10 om deuh kisang thei a, M.Div ah BTA om sate, boy masate kisang thei hi. Tua i pawlpi sungah M.Div zong a kikuan khin ahih manin ah, pawlpi sungah khangnote, khangangte, boy ngahsate i kah siatna dingin zong hong hanthawn nuam hi. Mundang a om i sanggamte zong i theihsak dingin ah hong ngen nuam hi. Dam ko kawikawi ding kisam hi. Tukumte M.Div bang thum ka bek in ah, thum tawh kipan hi hang. Ai, nang tampi tawh kong kawm hi maw. Siapa hong tel, Lai Siangtho sim ni, picinna, picinna maban cin semsemna, Lai Siangtho a lian 12 pan 12 ciang hong sim ni. Cihmawhna le cihtheihna a sinsa ka hi. Tua ahih manin ka hau a ka dawng zongin, ka vah a ka kial zongin, koi mun, koi mun hi ta leh. Oh, sorry. Ka sana, ka cetna, ka kialna. Ka ding zong tui sin nai pah. Efesa neu 12, pan 12. Hih nasepna tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kingkholsakin, Khrih adingin na semin, Khrih pumpi a khansak theihna ding deihna ahi hi. Tua hileh Pasian i Tapa i theihna le i thumna ah i thuphatin, eite a khangcing suakin Khrih cingtakna ciang i banto ding hi. Tua hun ciangin thumna lamah naupang hi nawn kei ding a, mite khemin a khialsak theite mutna hangin i sukhoih, i tohoih nawn kei ding a, itna lungsim tawh thutak vengin, lutang ahi Khrih tawh i kibat dongin i khangto ding hi. Ama upna mangin kumpui na tuamtuamte a kituaktakin kizom a, amaute limtakin a kizop dimdiamna hangin kumpui pen pum khat suak thei hi. Kumpui na tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin kumpui khangin a cingtak a suak thei hi. Yak ding thuhilhna, thungetna, yak ma-in church hi. Kei siapa kipan pawlpi khuate in pansak uh tampi tak na lungdam. Ina pawlpi dang na tuam i tek ciangin ah, ni cihna khawng bek mah kimu. Ina hi bang a, nong sak sia tampi tak na ka lungdam, ka thin sung tawng pan na ka lungdam. Ina Louis Lan ah kikhop lai sia, ni vei khawng thu hilh ngei ni. Ina tu kong sia te in nong nuam peuhmah, aircon tawh khawng tawh. Ina ciang, koi a khawng i zong, ven khawng i zong, hoih thei peuhmah, sem nei peuhmah sa in, na lungdam taktak hampha kisa in, ina thungetna khat nei ka tawng maw. Pa Pathian, Topa, tuni hih munah TBCY ah nangmah i kammalte a phuang thei dingin hun pha Topa nong piak manin na tung lungdam. Pawlpi thubulphuh ahi Christmas i cinna tawh kisai in zong Topa ka son tak ciang nangmah deihna bang ka son theihna tawh a za ngaite ding zong, aw Topa, kilamthakna nei theihna tawh zong thupha nong piaksakna tute lungdam ko khol in. Topa Jesu. Tedim kam sia thiam nong mawk kei ni dang, Tonzang kong lai khong ka u ko pau hiam. Tu sia pau hi nong mawk. Ina pau dang dong thiam mui na bang hi tu pau. Ina bang bang ko hiam ko kei kui ta u na. I tel thei bang Pentecost ni zong, i san bang tel hi bang ma ni dang ka ma tel hi tu. Topa na thupha hong pia bang na ngaihsun i loudspeaker kong dong thei ciang ko kiu tu ma ta na. Pha ngah peuhmah in, ina, na teng ko pei set maw. Ina tuni thubulphuh tawh kisai ina, i cinna ti, ciang a sung sim suk leng sese, Topa Jesu tun tan dong i phak na ci ta na picinna dong hi ka ci maw. Picing. Picing hong ci, picing hong ci. Ina kei bang na ta picing ka ta maw kei maw. Pi ngan le na thum ka le kei ta picing maw kei maw. Ina, Kawlgam sung ta pi ngan le na thum ka le picing tui na. Tua bang ma tuni Topa Jesu tun tan i phak tu dong Topa na, Paul i a cina maw kei sak hi. Tua bang ma ina tuni zong, unity of the body of Christ ina, Topa Jesu i body i hihna. Tua tungtawn a kipicing theamteu hi maw. Tua ina, body sung i thet theihna tu nambat khatna i sungah bang ci hiam cih leh Khrih i pumpi ci maw. Ina, 12na bang ci hiam cih leh, hih nasep a tatuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholsak in Khrih adingin a sem in Khrih pumpi a khansak theih nading deihna hi. Khrih pumpi, the body of Christ. Ina nambat khatna, the body of Christ taktak a i set, i thetna ding nambat khatna. Ina Mangte na visible church le invisible church ci a. Tua i muh theih pawlpi na tua khat hi ciang invisible ci a, i muh theih ngawl the body of Christ ci maw. Tua ina body of Christ sungah i thet theihna tua union with Christ ci a, Christ tawh, Khrih tawh a pumkhatna, i pumkhatna nambat khatna hi maw. Tua ina union with Christ i suah theihna tua nambat khatna, creational union ci le mah kei maw. Creational union ci tak ciang a bitphuahna tawh a Topa Jesu sung i thetna ci maw. Ina Korin nihna a lianna 17na bang ci hiam cih leh, Christ sungah a om khat in ah mi thak a suak ci maw. A lui na theampo kikhel in ah na theampo a thak a suak hi ci. Ina Judson Bata pianna sung bang ci hiam cih leh, a tit piu pian tawh tadawa ci maw. Ahi hang amah Lai Siangtho creation hi ta na, bitphuahna thak ci nopna hi. Ei mawhneite sia a kiphuah lo ci nopna hi ci maw. Piu pian lo mah ya lo, piat si ni. Tua na, a tit piu pian tawh tadawa ci sia sang in ah, a tit thansing tawh tadawa. A si hi cin tu na, ei a hawng thansing, Old creation te bang hi te Adam hi maw, i sa bang mah. Old creation Adam tawh leitung kitheng. Tua ciang new creation Topa Jesu sung i thet tak ciang na theampo kilamdang se maw. In tua sung i thet theihna tua Jesu sungah baptize na ci maw. Ina Korin masa lian 12, 13 sungah ei Topa Jesu i up lian le ama body sungah kibaptize lian hi ci ve maw. Ina pawlkhatte i upna kam tuam pau ciangah kibaptize, a thanglo baptize na hi ci a ngaihsun a om hi a. Lai Siangtho sung lian et leng sese Jesu i up lian a ama body sungah kitheng lian hi ci maw. Sese Korin masa lian 12, 13 maw. Ina creation union, creational union ci tak ciang kithuahna tua Adam pana Topa Jesu i san lian a Jesu sungah theng lian. Sese creational union ci a mi thak suak lian maw, i mi lui zah Adam hi a, i mi thak Jesu sungah theng lian. Ci sese nambat khatna hi. Ciang a nihna organic union ci a. Organic ci tak ciang i pumpi mahmah le Jesu pumpi suak hi maw. Ina Christ body ci tak ciang Christ body sungah i pumpi Topa Jesu i member a pumpi sung a khut maw, a beng maw, a lu maw, a lu le hi pawsawt hi. Ama se i lu hi maw. Ina a pumpi sungah na khat tete kisuak hi ci maw. Is organic union ci. Ciang biological union ci a. Nikodem tung Topa Jesu nih vei na suak kik in. Nih vei na suak kik bang le vantung gam ngal mu ngawl ding hi ci maw. Tua bang mah khat vei suakna sese mite i innkuan sung kitheng a. Nih vei suakna tawh a Pathian innkuan sung kitheng. The biological union ci maw. Ina ciang a lina marital union ci. Marital union ci tak ciang a Topa Jesu sese zi neipa kici, ei sese a zi kici maw. မင်္ဂလာဆောင် သတို့သားနဲ့ သတို့သမီး. Tua bang mah ei zong Topa Jesu tawh kidet khat zawh ciang a nih hi nawn khat lian hi zaw maw. Topa Jesu i up ni a ama tawh kidet khat zaw maw. Tua tak ciang ei ama tawh a pum khat zaw lian. Tua sese marital union ci. Ina Adam le Eve zong nih hi nawn hi khat lian zaw hi ci. Tua tak na tuni ei the body of Christ suakna ciang khat hi ciang a kha tua building union ci a. Inn sak tawh son te maw, First Peter 2:5 a bang ci hiam cih leh ei spiritual stone maw. Tha le kisai a suangte i hi. Topa Jesu suang ahi, ama i inn sakna sungah ei zong a kihel khat i hi ci maw. Inn sakna huh suang huh khe hi, ciang sennel, sennel hi zong bang a hi a hi, thugen ciang zong huh te khe te te puan ci bang a ei zong te bang a kihel building union ci maw. Tua tak ina ei Topa Jesu pumpi sungah kitheng hi ci sese i kawk tua. Tua sangin man tua ci sese ina Pathian nasem i suak theihna hi ci maw. Ina tua sungah marital union ci sung tangah Efesa a lian 5 a no 26, 27 sung sim na mang ciang le Topa Jesu sia i lutang hi a, ei sia a pumpi hi maw. Pawlpi sia a pumpi, Topa sia a lutang. Tua mang kiteng, pawlpi le Jesu sia kiteng, nupa suak. I suak zawh ciang a ei sia a thiangtho sinsen hong mu hi ci ve. သန့်ရှင်းတယ်၊ အပြစ်ကင်းတယ်၊ အရေမတွန့်ဘူး ci lai maw, a သားရေသန့်တယ် ci lai maw. Ina Jesu, Topa Jesu tawh i kiten zawh nungsang ah Pathian mai-ah a thiangtho sinsen paubang vet nawn hong mu hi ci maw. Tua te bang ka thang a ma na hi maw. Ina Martin Luther na bang ci hiam cih leh, "I am holy in heaven," ci ve. Ina leitungah i thiangtho na tuam hi ve. Ina Topa Jesu i san ni lian ah vantung zumpi pan a thiangtho hi ci a, tua hong i si hi ve maw. Za, "I am holy in heaven." Tua tawh mah vantung ah kitheng hi ve. Ei leitung khawng i thiangthona level khawng tawh vantung kitheng hi ve maw. Tua dan a Topa Jesu body sungah i thetna, Body of Christ cih ciang, a no 12na kimuna bang hi. Ciangin ah, 13na sim leng sia bang hiam cih leh, tua hi leh Pasian Tapa i thei leh i thupukna ah kithukhatin eite a khamcing suakin Khrih cingtakna ciang i ban to ding, i ban to ding hi, ci maw. Ina, a nihna Christ likeness maw, Topa Jesu bang ding hiam hong hi tua hi leh ci. Bang hiam? Mangmuhna lian 3 no 20 bang ci leng, Topa Jesu na kongkha hong king, ei sung hong tung. Ciangin ah 2 Corinthians 5:17 en ta leng, ei ma ama sung theng. Khatvei sa ei sung hong theng si, ei ama sung theng si maw. That's Christ likeness ci a. Topa tawh a kibang ding lian hong poi hi maw. Tua bu a, upna tawh kisai knowledge of the Son of God, knowledge of the Son of God. Topa Jesu hehna theihtelna maw. Khangto hi ci, knowledge a khangto hi maw. Ina knowledge cih tak ciangin ah, ei leitung pilna khawng bang a i ngaihsut thak ka ziang maw, bang hiam cih leh, nuntak tawntung nuntakna cih sia bang hiam cih leh, khat bek ahi a man Pathian hehna ci maw. Ciang ama sawlpa Topa Jesu hehna ci maw. John 17:3 a maw. Ina, hehna sia sia tawntung nuntakna hi. Ina tua hehna sia bang a sen ciang hong theng hiam cih leh, nupa kitenna sen ciang theng hi ci. Bang hiam cih leh, Adam in ah Eva he hi ci maw. Piancil lian 4 no 1na, Adam knew Eve, his wife, and she conceived, ci maw. Adam in a zi Eva he a, ciang nau pai hi ci. Tua ciang he cih sia nupa kitenna ci nopna hi ci maw. Knowledge. Tua ciang ah knowledge a nam nih om a, bang hiam, saving knowledge ci-in ah, Topa Jesu sung i theih theihna tu, i upna ngahna tu a knowledge nam khat om ve. Ciang i picinna tu a Christ tawh kisai a nisim naisim i khantohna sia sia, saving knowledge, living knowledge ci maw. Living knowledge. Ina saving knowledge sia sia i upna ngahna lian, sia sia saving knowledge maw. Tua ciang upna ngahna tawh bek a om suak maw lai. Jesus Christ, Topa Jesu hehna sungah khangto lai ci maw. Picinna tu. Topa Jesu i ahi bang ciangin ah i khantohna tu hi ci maw. Ina Khrih cingtakna ciang i banto ding hi ci hi maw. Ina in le ka tina ama lai sungah stature ci maw. Topa Jesu i stature, ama i full stature hi. Ama i picin zah, ama i san zah, ama i let zah, lianto tu, sangto tu hi ci maw. Tua sia, bangmah ko hi zong i knowledge mahmah zong i khanto tu Topa nong deihsak. Tua ciang Lai Siangtho khawng, siamahte na om peuh tu Lai Siangtho Bible study tu zong, thusinna zong om tu hi ci khawng zong, tawh nia sung zong i za bang mah na, knowledge sia sia i sang ta hi maw. Ina upna i ngahna knowledge sia tuam hi. Tua ciang khantohna tu a i knowledge sia hong pai kik ta, tua ciang picinna sia sia, tua pan hong pai to tu hi ci sia sia i pawt ding. Tua ciang na knowledge ci ta ciang a, nambat khatna, tawntung nuntakna. Topa Jesu hehna. Tua ciang Adam le Eva he a, a hehna tungtawn a nau pai hi ci maw. Tua bangmah ei zong he kita ciang Topa Jesu tawh kilet thak cihna hi ci maw. Topa Jesu tawh kilet thak ciang hong tu a tam le tena lawm ta ciang bang ta mi hi sa a sen le cihna. Topa Jesu tawh ta mi hi sa. I kiten mateng, i let thak mateng sa ama moisa moi kan ti nga maw peuh maw. Bang la ko i ki i del hang, i kiten bul i ti maw. Tua ciang na tel sa Topa Jesu sia sia, မင်္ဂလာဆောင်လို့တင် ci a, ei zen မင်္ဂလာဆောင် သတို့သမီး ci maw. Tua hi ciangin i kiten zawh ciangin ei zen Topa Jesu a heakte, a knowledge hong heakte hi. Tua hi ciangin pawlkhatte in ah thukhen ding ciangin nangma min tawh in ah prophet hi uh hi. Ci maw, ei သူတော်ခွင့်နဲ့ ဆုံးမဩဝါဒပေးတယ် ci hiam. Amau lai sung sim na, we prophesy in thy name ci maw. Prophet zong piu lai. Dawi khawng zong nawt piak lai. Na lamdang zong lah va piak lai. Hiam Topa Jesu in ah hong he ngei bong ci maw. Hong thei ngei keng ci maw. Tua sia la ui ta sa pia maw. Tua ta ni mung tampi ta te. Tha le sawm nong tampi ta ma nga kha pia hiam. Jesu ta kilet khat maw. Om thei lai ki maw. Ci sia sia kei bang ka pa tau na tu ai maw. Tua ta na Jesu ta kilet khat. Jesu nei, i kilet khat te Jesu nei na maw. Tapa a neite tawntung nuntakna nei hi ci maw. Tua ta na, kong ko hi zong, Topa Jesu tawh kipatna cih sia, verse, a no 13na i mu bang hi. Ciang a no 14na, a no 14 bang ciang, tua hun ciangin thu-upna lamah naupang i hi nawn kei ding a, mite khemin a khialsak theite, a khialsak theite mutna hangin i suh hoi, i suh hoi, i to hoi nawn kei ding a, ci maw. Ina, thumna bang ci lo, stability maw. I picinna cu stability hi. Tu Topa Jesu zong nei zo, ahi hang hong evangelist hong te hong pai sia na, u kong son ve. Tua sia hoi ve, hoi, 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 hoi. Amau lai sung wave and wind ci maw. Tui kilawh tungah kilawh bang hi ci le. Vui siang suk siang do le kibang hi ci maw. Ina false teaching ci a tun ciang false teaching tam na tau hi maw. Tua tan tete tua i puai maw tu stability. Kiptah a i om thei tu te sa tu i tak pi. Ina America ka te ciang a mite na bang hong dong hiam ci le, i pianthak hang siangtho, a siangtho ngawlte rapture sung kihel ngawl tu hi ci hi ci le. Ina ciang Australia pakhat a nu ciang a, telephone sese na evangelist te hong pai a ci. Mangmuhna a lian 22 a no 15 sungah khuapi sung a tum ngawlte ci om hi. Khuapi sung a tum om a, a tum ngawl om hi. Piangthak napi a khuapi sung a tum ngawl a om thei tu liang ci hi ci. Tua bang kha om ngei mah bo a Lai Siangtho na. Kongpi cia le kongpi tanzau om ding hi maw. Hell le vantung ngam ni te maw hi. Amate ngaihsun a geographical location a ngaihsun pai maw. Ina geographical location hi ngawl ve. Tua hi ta na ci nopna. Piangthak le piangthak ngawl ngam ni te maw hi ve maw. I piangthak ni te na vantung Tuuno laibu sungah a kiciamteh set hi ve maw. Tua hi ta na tu hun ciang a mun theampo ah false teaching tam na tau. Piangthak napi i gamtatna kha ba le ci. Tatak si in ta Martin Luther, "I am holy in heaven," a ci sia. "I am righteous in heaven." Tua sia tang thu mi khen ve maw. Ahi hang ei i holiness leitungah, masia positional holiness ci a maw. Vantung i thet theihna tua i holiness positional holiness ci a. Yang leitungah i thianthona sa practical holiness ci. Tete ni sa perfect harmony ni tu kisam sam ni maw. Yang bangmah ko hi zong i leitungah i thianthona sia tak i thei maw la vantungah Topa Jesu i sang ni lian a vantungah i thianthona sia tua thung i thei. Tua hi ta na ei leitungah i thianthona mate tina Hebrew a lian 12, a no 14 maw. Tua sungah a thiangtho mawte Pathian maitang mu mawk hi ci se mate. Taktak zezek positional hi le, positional holiness. Tua dan le zia tuni na bang ya kihoi, kihoi. Upna khat, dang khat hong pai kihoi, hong pai hi moi. Tua dan na, i mite zong a picing i suat hi tu. I sungah naupang na kibang hi ti. Santheng bo um, upna talent nei hi maw. Upna talent ci kong mun the, santheng bo um tu ci non nai maw le maw. Hi ta na the zang, bang mang ko i zong stability ci se se, Paul zong na, a bang bang na lawm liang. An sak tu dong ki pe thei maw, nuai na de ta, tu dong ki ba lai liang ci le maw. Tua tan pawlpi mite a picing suak thei te nuai tete kong ne no. Kum 20 bang pha deuh nuai ne ne ping pung lai dang maw. Nuai tawp lai dang te nuai pui ta deuh maw. Tua ciang a an sak a ne tu kilawm deuh maw ei. Tua pawlpi zong kum 20 bang pha deuh. Ciang khamtung pan zong te pi daw sa kituah hi deuh. Tua ciang a khang cing sa, a picing, i pi zong cing su, a pi zong cing maw. Tua sia sia, tua ba ding sa na. Ina, tu Paul zong a, Galati pawlpite tungah another gospel. Keima hilh lungdamna thu ngawl buang, another gospel hong hilte, vantung mite ahi zong, keima kia ahi zong, thiamsiatna, hamsiatna thuak ta hen ci maw. Tua Galati pawlpite zong upna tama upna sang tawtte i sam ahi a, ngamtatna kisam, ngamtatna tawm ci dia i hel bana, vantung gam kitheng aw, kitheng aw ci kik la leu. A thukham tama phut kik ve. Paul na bang ci, Galati a lian 3 a no 1 pan 5 sim lang. Galati mawmawte ong, mihaite ong ci maw. Foolish Galatians. Galati mihaite, a kua na hong bum diam ci maw. Ci sa ta lo, a bang ci thong lo hiam ci a, lungmang ci maw. Tua tan a tuni zong, ei zong grace and law and grace khawng zong ki mix up thei maw. Ki mix thei sian a, tel lo maw thei. Tua tan a Paul zong na, bang ci hiam ci leh, Rome a lian 11 no 6 sungah, ကျေးဇူးတော်, ကျေးဇူးတော် le ကိုယ်ကျင့်တရား, hell thak tu lau mai maw. Tua tan a tuni, i hell ciang a, ကယ်တင်ခြင်း zong စိတ်ချမှု kingah hi. Bang mun ko kingah hi maw le. Eima phatna tung a ding, eima hoihna, eima hanciamna tung ding i hi ciang a, i phat lai teng mukna nga tu ci kingaihsun tawm ci, sep pian dang nga nong pai e maw. Ina Jesu tung ding tu, vantung a, I'm holy in heaven, Pasian tung a i din tu maw. Tua dan na te se kei bang, ka dinmun bang tu kibang hiam ci leh. Thali ciang a, bang e tui kuang, tui cing sung kuang a, tha maw, thapi maw. Ina ama pungsan lian tawh tui cing tung kimu lo maw. Ina tui cing sep phat a, bang e a, suang lo khat a deng hi leng, a tha se tam tham se lo maw, a tha dim deng tam tham se le. E a ta tam bang ma tat maw le maw. Vantung a thapi se bang ma tat maw. E a tui cing tung se tam tham se maw. Tua se bang lian hi lo le. Jesu tung ding tu, kei vantung panin a, I am holy in heaven. I am righteous in the sight of God. Tasia i nei mateng tasia i tam tham dan in i upna sia sia kho thei maw. Tua dan na tasia tuni na, a nambat thumna i phawk ding. A nambat lina, a no 15na. A no 15na. Itna lungsim tawh thutak gen in, lutang ahi Khrih tawh i kibat ding dongin i khangto ding hi, maw. Speaking the truth in love, ci maw, te se. Ko America, sorry, America, ko India ka sang kau lai. ka sang hi, a theme hi, Speaking the Truth in Love ci maw. Tua ciang pawlpi sungah picinna ci ta ciang truth, tua na ka sinai ka maw. Tua truth sese, love tawh kithuah tawntung hi ci maw. Thuman thutak. Tua thuman thutak om maw la, zuau thu ci khawng tawh i pawlpi sungah i ahi na le bang mun kawm na suak thei ngawl maw. Picing thei ngawl maw. Tua dan a thuman thutak sa Topa Jesu mah zong, I am the truth ci maw. Amah mah thuman thutak hi uh maw. Ina, you shall know the truth and the truth shall make you free ci maw. Ina Topa Jesu i hehna tungtawn a ei zong i tha suahtakna sa truth na hong pia maw. Tua sa itna tawh a kithuah ding hi ci maw. Ina, khatvei sa truth ci a, itna kihel maw. A truth a bek ci sa na, bangmah ki-itna kihel maw, te sa. Mangte na brutal te, ba wei mah hi ci ve. Te pawlkhatte, it kei, ki-it kei, love om kei, hiang, no truth. Te hypocrite ci ve maw. Hansawng hi le maw. Tua dan a bangmah ko hi zong, i pawlpi sungah i cinna i nei kei, innkuan sung i cinna nei kei, truth le love te ni se. Kithuah tawntung a, i luttang ahi Christ tawh a, Topa Jesu tawh a, i kithuahna tungtawn in a, i khangto hi. Khak bel in a, a no 16na, a no 16na bang ci hiam cih leh, ama ukna mangin pumpina a tuamtuamte a kituaktakin kizom a, amaute limlimtakin a kizop diamdiam nadikna hangin pumpi pen pum khat a suak thei hi. Pumpina a tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingta a suak thei hi. Tua hi na, kha bel sa cooperation maw, cooperation ci na. I dimdiam pawlpi sung, tha le song hong kipia maw. Spiritual gift hong kipia hiam. Khat le khat kibang maw le maw. Ina 11na en leng, pawlkhatte apostle, pawlkhatte evangelist, pawlkhatte pastor, pawlkhatte teacher kibang. Khat le khat kibang maw hi ci maw. Tua ciang eima i ngate sa thupi sa beh a, midangte ngate thupi sa maw le pawlpi sung picing ding maw. Ina, Peter Wagner na bang ci hiam cih leh, kei zong Billy Graham ka eng peuhmah ci leh. Billy Graham ka eng, thu ka hilh ciang Billy Graham kungsan ka hilh ci. Ina, Billy Graham sa North Carolina te, ta North Carolina te accent ka mana ka pau ci. Billy Graham kungsan ka mana, a kha ka ten altar call ka sam a ci. Tuni Jesu a sang thei teng hong ding ta un ka ci leh. A taw se kaw ta bel ta kibang khat hong ding maw hi ci maw. Kei zong Billy Graham bang le tan ma ka hi ci maw. Tua tak ciang a kei a gift, ka gift sese preaching hi ngawl hi ka ci maw, evangelist hi ngawl hi ka ci, teacher hi ci. Tua ciang teacher zong talent nga a ngah uh a, talent nih a, talent khat a ngah uh hi ci maw. Tua ciang a pawlkhatte na teacher hi ta zong a, mi 10000 a control lo mi ci ve. Tua ciang pipa bang ma a aw zong hoih. Ciang thu zong he. Tua ciang a mi 1000 a haksa sa det maw le ma thu maw. Control se lo le ma. Pawlkhatte na 500 ciang lo na hi ci maw. Pawlkhatte 200 ciang. Peter Wagner bang kei bang 50 ciang kei ma ma ci le maw. Ina 50 ciang Topa i talent a piakte, tua le spiritual gift a piakte ina 100 hilh nuam le nga nuam hi ci le. Phun pai dia lo maw. Sa pai dia lo. Tua dan a ci nong a, i pawlpi sung dong a, inn tak khawng a i tanute ni bang la sa thiam khawng te, kei bang ka sa bel a nga maw kei maw. Ni lam ang guitar kin bel ma, kei ma khu dai guitar bawl lai ni lo. Tum thei ma maw. Kei ma guitar tum kei a ngai maw maw ni lai. Tua ciang a kipan den na mawk kei maw. Ina tabang dan a i thiamna khat le khat kibang lo maw. Tua ciang te se khat le khat a ti mat piu thei maw. Nang pa den te se dia nang dong Topa hong pia gift bang hiam ci a te la pawlpi sungah khanto kidiamdiam hi ci maw, kidiamdiam hi ci. Eima te thupi sa ciang a, eima kinsan beh ma thupi sa ciang a, khat le khat zong kinawngkai ciang a, a nuak ma bang ma om pai tu maw. La sin sa, thena khong pai nuam sa pai thei khong le, a mun nuam pai ti khong maw. Tabang dan hong om thei, kikhantona mature thei maw. Picing thei maw, picing maw. Tua kan a tuni na, son khong tampi tak om hi ka ve. Bangmah ko hi zong, unity in diversity ci maw. Pawlpi khat hi na le unity kisam. Tua unity sese uniformity hi maw, uniform hi maw, khat le khat kibang pen maw. Tua dan a tabang dan a i kitel thiam ciang a pawlpi zong khangto thei thu. Ciang siate zong na ko ka hi thei za hong equip ka ve maw, 20 na sa equip ciang maw. Tatsen le. Tasia tungtawn a no zong siate hong hu a diam sia na. Siate zong na tendan piak thei dah hong kipia. Tasia tungtawn a pawlpi sia Christ i Topa Jesu i tun tan dong a khangto tu na Topa nong dei hi ci sia dah a hiam sa sa. Khempeuh Topa nong khang pe ta. Amen. Amen.